Panglilir. Kawini sida né mangkin ring jagat Tasik Kencana. Widi sira, yakina Patih Anom. Rasa garmita paidepan déwéké lamun Déwa Ratu. Ri sesukat i déwék. Dados pangabih linggih iriki ring Tasik Kencana. Méto Déwa Ratu. Dadi rasa mawunguh-wunguh paidepané lamun jani. Ngiring sapamargan Ida Dwagung Gedé. Wit saking Ida Dwagung Lingsir kantun nyeneng pamekas iriki ring Tasik Kencana ngantos mangkin. Ida nglarang Dharma Nastiti Paramiteng Prabu, asta brata sané kaglarang Ida. Nika té mawinan jagaté gemah ripah loh jinawi. Nénten kirang sandang pangan. Pamekas iriki ring Tasik Kencana. Ih, saja tenang. Né déwék ngemel-mel padidian, dénéan di bencingah. Semeng mangkin titiang mangda kanikayang tangkil ring Ida Dwagung Gedé. Né jani paling melah pimpinan. Tangkilin Ida Dwagung Gedé. Minab aku sedenan atu. Idaging mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Gedé. Puniki titiang pangabih linggih Palungguh Cokor I Déwa Anom. Sampun ngantos ring bencingah Dwagung. Nggih mangkin durus-durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung. Waluya sasana kadi sosangya. Adi Ayu Dewa, semuanya banyak. Paman Karjawa, suksmaya bangga. Reh semeng lamun jani prasida paman tangkil, marep kapining gelah. Manut tekening panumayan gelah. Di tepengane jani, gelah mula ngadang samuana. Kewala. Satonden gelah ngraosang unteng kayun gelah. matur kaping lurah. Ada nyebab ring negeri Banjar, kita sukat gelah nyakra dana ini, Paman. Lugra, lugra titiang, Agung. Untung, Adi. Kita masih Paman. Muah panjak-panjak gelah ajak makejang. Né jani melahang ningehang wacanan gelah. Manut tekening ketekan ipun Resi ané ada di diri. Suba 30 tiban, patutné gelah nglaksanayang karya agung, ngenteg linggih, menawa Dharma Ratna. Apang anut agama lan budaya ané ada di Bali, Paman. Wantah madaging sakadi pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nanging, indik pasamuan puniki, taler wénten palikiran. Makadi Bhagawatan Palungguh Cokor I Déwa ring puri nénten rauh, nénten prasida raris titiang nglangkungin Bhagawatan Palungguh Cokor I Déwa. Ampura. Om Swastiastu. Medal, medal, Palungguh Hyang Begawan. Aksamayang Bapa. Mapan kasepan Bapa. Yakin pertama lalu tidak Bapa. Tidak dawuh titiang, tidak dawuh. Satmaka Bhagawanta Puri Tasik Kencana. Danya masanget Bapa, kenehang mungkin dengan. Gelah mula lakar atur, nyidi piteket tekening Bapa. Napi ké punika sané pacang tunas dening Prabu ring Bapa. Duaning ring jagat puri, pamekas ring Parhyangan Dalem, jaga kalaksanayang karya agung. Nika mawinan titiang nunas banget ring Bapa. Tepat. Sumangdané prasida paripurna, laksana sida dadi Bapa. Lugra, lugra titiang, Luh Agung. Mamitang lugra titiang Ratu Hyang Begawan. Nanging sadurung pasamuan puniki nglantur, inggih becik Ratu Hyang Begawan ngrereh genah. Mangda prasida pablibagan puniki mamargi antuk rahayu becik. Durus, durus. Mamitang lugra titiang, Luh Agung. Duaning bau tanda, tanda mati, taler Ida Bhagawantan Puri, makadi Ida Hyang Begawan sampun rauh. Né mangkin dadosang wacana. Mangda prasida Palungguh Cokor I Déwa ngamatuang wénten kayun Palungguh Cokor I Déwa sané mangkin jagi pacang nangun yadnya suci, Luh Agung. Durus, durus, Luh Agung. Paman Patih Anom. Kéto taler Ida Hyang Prabu. Titiang, titiang. Yén buka kéto ya, pangidih cening Hyang Prabu tekéning paman ring pangkung. Nah, yén sing pelih ban bapa nginget. Manut ring upadrasta ané ada ring sajeroning puri Tasik Kencana nénten gedé. Wantah ritatkala sampun 33 tiban mangda prasida Parahyangan Dalem ané ada di Tasik Kencanané paman. Mangda prasida kagaénang yadnya agung ngenteg linggih nawaratna. Kéto ja tan bapa yén sing pelih paman. Ini Hyang Prabu. Mamitang duka titiang. Déwagung. Ngriinin dados titiang matur ring anggan Ida Hyang Begawan, ampurayang. Ratu Hyang Begawan. Madaging sakadi pawecana. Punika wantah patut pisan Ida Hyang Begawan. Manut ring kecaping sastra, wénten makadi lontar ratna menawa sandi. Sida raris irika munggah 33 tiban, mangda laksanayang makadi ngenteg linggih ring Kahyangan Dalem pamekas iriki ring Tasik Kencana. Katuré antuk kaur sané ageng taler. Né mangkin sampun nakti kayun Palungguh Hyang Begawan. Paman Sarjana. Hyang. Ning Hyang Prabu. Napi sané raosang ya i paman? Nika wantah patut. Duaning yadnya ané patut kagelarang, yadnya ané patut kalaksanayang indik ngenteg linggih, mangda prasida ané mautama. Neng nanging sadurung iraga nglaksanayang yadnyané punika, Ning Prabu, kénten maté paman. Satondén iraga ngayadnya, patut ada ané madan toyané nyarengin to paman. Toyané punika sing jelé. Wantah tirta né patut raga tunas dirika ring Pura Dang Kahyangan, paman. Kéto masih ané ngaé Tasik Kencanané pingit, nénten ja tios. Wantah pang prasida nunas tirta sudamala, paman, ané ada ditu di Puri Karang Bang. Yén makrana kéto, ané ngranayang buka kéto sing jelé. Mapan Puri Tasik Kencanané nu madan masemetonan ngajak Puri Karang Bang. Inggih, inggih, Hyang Begawan. Yén kadi asapunika wantah patut pisan, Déwagung. Kadi asapunika pawecanan Ida Hyang Begawan, né mangkin sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa. Suksma paman. Kéto masih bapa. Yén suba kéto, kemana bapa? Kemana bapa? Indik toyané, bang gelah ané lakar utus ja Ning Bagus. Lakar ngalih ka jagat Karang Bang sebab. Nah, jani indik wewantenané, gelah masegerah kéné adin gelah. Sareng prabiné, ané ada ditu di wewidangan puri. Jani, paman ané nitenin yadnyan gelah, apang prasida, labda karya, sida sané doni paman. Doni paman encah. Ngorahin nyaman-nyaman gelah ané ada ditu di jagat Wandapura. Kelawaning ané ada di jagat Purwaraja, Paman. Lugra, lugra titiang, Dwagung. Yén dadi asapunika sakadi pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Duaning iriki wewidangan Tasik Kencana. Makuéh taler semeton-semeton Palungguh Cokor Déwa. Bangayang titiang dadi pacang rauh tangkil irika ring semeton Palungguh Cokor Déwa. Sampunang sumenia, Dwagung. Inggih, inggih, Dwagung. Duaning pasamuané puniki sampun wasta nemu gelah. Bangayang titiang ngiringang Ida Hyang Begawan. Né mangkin rarisang, rarisang Palungguh Cokor Déwa mapurian. Bangayang titiang iriki ngiringang Ida Hyang Begawan, Dwagung. Durus, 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 Dwagung mapurian. Nah, bisa Bapa, kita baca Paman, laksana purian. Ayo, durus, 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 durus. Lugra, lugra titiang. Sakadi pawecanan Ida Anaké Agung. Jagi pacang mendak toya suci ring Sarang Bang. Wantah putran Ida. Taler titiang ngiringang Hyang Begawan. Mangkinan makadi yadnya-yadnya sané pacang kagelarang iriki. Yadnya suci ngenteg linggih kemawon. Paman, Paman, ya. Tumula pandah pesan, Paman. Mapan jani. Rainan pagar wesiné pun suba nampek jani, Paman. Bangsa ngaran kabéh. Jalan suba lautang, Paman. Paman titenin ya para panjak, para tamiu né titenin. Bang bapa ané nitenin di purian, Paman. Durus, durus. Sampunang sumenia, bangayang titiang. Durus saya, Paman. Yadnya suci sané kagelarang Ida Anaké Agung makadi ngenteg linggih. Pamekas iriki ring Kahyangan Dalem. Para panjak-panjak Idané sami. Sampunang, sampunang males-males ngayah nggih. Ngiring ayah sareng sami. Duaning yadnya ngenteg linggih 33 tiban. Wau raris malih kalaksanayang. Né mangkin ngiring ayah sareng sami. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami niki nggih. Duh. Punapi gatra niki, becik-becik? Mogi-mogi sami rahayu nggih. Mogi sareng sami penonton titiang polih rejeki. Yéning sampun polih rejeki, bagi tekén tiang, kénten. Tiang ning madakan. Wéh, ada lantas déwék lamun jani. Mamarekan iriki ring jagat Tasik Kencana. Ngiringang Ida Anaké Agung. Radén Segara Putra. Ida dana tekéning para panjak. Kéto nyén para panjak. Sami subakti tekén Ida Anaké Agung. Méh, yén buat kaluihang di puriné dini, sing ada bani nyamén pada. Baik. Ada lantas lamun jani. Iki ring Puri Tasik Kencana wénten karya agung. Karya agung ngadeg linggih riki ring dalem Puri Tasik Kencana. Jang para krama, truna-truni, tua-tua, ngaturang ayah iriki ring puri. Tuh, nyén makrana liang keneh i déwék uga jani. Kéwala. Seliang-liang i déwék ada kan bakat sebetang. Ané jang makrana déwék sebet. Neng lah, nyama ya i manis. Wéh. Sing sajan taén ngenang. Mantep ngaturang ayah pun di pura. Mergalang nyampat. Wéh, to nyén makrana sebet keneh i déwék. Nah, pang sing bakat dawanang nyén jelék-jelékang i manis ini. Paling melah jani loin tadi. Pang ada nyén déwék ajak matimbang wirasa begini. Ajak mapitungan. Terus. Terus. Hei! Oh, no. Ajak nemu kolam. Hei! Hei! Bangun, cainé! Nah, Beli, montangan ngomong, Beli. Kadén tiang bongol. Hebat. Ada Beli. Wah, tampil beda kamu nih. Woi. Yang pidan teh semu meju apa? Jadi ceria loh, Bang. Benahang, Beli. Ida ada anak muani metemu meju. Yén pedas-pedas malunang jelék-jelék doang. Lah pipis miriban cai jani né sing. Iya gitu, Beli. Pas di tengah hari nak ngaturang ayah sing harus yang terbaik, Beli. Yang terbaik, yang terbaik tuh enak, cai. Apa yang terbaik? Yang terbaik tuh pasti terbaik, Beli. Kurang ajar. Hei! Nah, kan. Rong ujang cai sing ada tengenah di pura ngaturang ayah. Tapi Beli sing nawang. Meneken. Yang peteng Beli ngopin semengan, yang ngopin peteng, tadi nemin pas, Beli. Kita sebut tadi. Semengan ngopin peteng, tiang peteng ngopin, tiang. Baru jadi. Ngomong tuh pernah semengan peteng, semengan. Maksudnya, kita ngopin semengan, yang ngopin peteng, gak ada pusing dan. Yén kéto jelas, jelas ngomong. Apa kau ngomong? Ah, bocah orang. Beli peteng, cai lemah. Beli lemah, cai peteng gitu. Oh, bener, Beli. Ah. Mula sing gaé bakat percaya munyin cainé. Men Beli ngopi ngéngkén sedini, Beli. Doja munyi kan liya, Bu. Ngopi ngéngkén betul? Oh. Ya. Cai, yén nak suba ada karya, makejang kan ada. Makejang? Oh. Marugané ngorok kerbau. Tawang kerbau, cai. Kerbau, kerbau apa tuh, Beli? Belin sampi, belin sampi kerbau ada. Beliné tampi. Beliné, sing pembeliné. Ané paling kutu. Ané, nah, to suba cai. Pak. Ané kadén sampi. Awih, ha. Ayo, dawana. Bén kéné, bén kéto. Sing da nyambung. Sing nawang kerbau. Nawang. Wah, ketoto munyi. Mo. Mo. Do, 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 bén to anu, do, bén to anu. Nah, keto suba. Jani kéné. Kéto. Mapan iraga dadi parekan ini di Puri Tasik Kencana kéto. Né mapan nu ada waktu, né mapan nu ada semengan, galah nu semengan, apang macina masih iraga dadi parekan kéto. Tololo, tololo, kalian to. Pacakan. Oh, ini kanggoang. Jalan tuh bersih ya, gitu. Bersih ya, iraga nampilin Ida Anaké Agung, ané paling melah, iraga bersih. Oh, nah, beli, jani. Jalan, beli, main kan? Itu ngomong saya, itu bikin dulu. Ini tuh. Nah, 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 baru. Nah. Kedasin, Bli, kedasin, Bli. Bli. Bli, Bli, dija né? Bli. Dija? Bo. Dija yo? Apa, Bli? Ajak onyo. Ah. Dija? Apa, Bli? Dija cai? Sini. Saya mau nurukin dulu, saya bisa. Suba Bli jeg dulu né bedik. Tuh, ngitungang kéto-kéto bén Bli. Nah, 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 suba. Apa macina masih déwék? Inget di parekan. Tugas déwék aja cai mabersih ini. Patut iraga mabersih. Nah, cukup bersih kan jalan nih. Ngopi ya mana Bli? Ah, ah, ini ada jaja. Ngopi lo jaja cai. Apang liang kéngkén asan. Apang yang biasa-biasa kéngkén. Yén liang man gajing. Eh, sing nyambung aja ngomong. Men nak maan gaji pasti ba liang, Bli. Yén nak maan gaji onyang liang. Nah, tuh, Bli. Ada nak sing liang, sing maan gaji. Aduh. Cai. Maksud beli tuh ngibur, ngibur. Cai sing maan gaji. Itu lah, Bli. To the point kan, Bli, ngibur. Ngibur. Nah. Cai bisa ngibur. Ngibur éngkén, Bli. Nyanyi, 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 itu nyanyi, cai. Magending. Oh, iya. Yén magending, nak. Bedik-bedik asané. Ini tes vokal, keren, Jan. Tes vokal gitu. Oh, beli nama lo aja yang ini. Magending éngkén, eh? Apa sih bisa beli ya? Ini, magending apa kalah? Magending. Nah, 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 nah. Rabang sawang idupé mangulayang. Nanging tiang tusing nyidang. Ketimbang ada-ada bakat rambang. Paling malah tiang ayah cerudék bolang. Ini lagi gitu. Pecalang. Pecalang itu di zaman ada, saya. Nah, kan pecalang masih bisa. Misalnya keras sih ngomong di depan tiang, ring panggung, cai. Sing, Bli. Keris pecalang nak kuntul, Bli. Ték bolang. Ték boni. Oh. Bisa. Itu nak carca kéto, Beli. Ki maman. Di calang. Oh. Carca munyi di calang. Benar. Pak Wi. Wah. Itu Pak Wi udah. Dah. Eka, Eka. Aduh, Eka ini ya. Wih. Kedék, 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 kalau nanti kedék, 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 betén, kedék ini. Apa kedék? Kendal, kendal ya. Ini orang kendal ada. Wih. Nah, Beli, jani mapan raga suba, liang-liang suba, Mas. Oh, boleh, boleh liang saja nih, boleh liang ya. Jani, jalan-jalan bo nangkilin Déwa Agung Putra, Beli. Nangkilin Déwa Agung Putra itu, Bro? Oh, Beli. Nah, pasti lah aja gitu. Nah, benar. Nih, jani, jalan, suba jalan nih. Jalan, Beli. Nah, kayak nih. Saya matur. Nah, Beli. Ngedang lu, ngedang, ngedang. Duduk, duduk, duduk. Ada. Ini daging mau bisa belum, ya. Titiang ilalah sareng manis. Sampun prasida. Sané mangkin, mangga durus, sané mangkin, sané mangkin durus, durus. Kadi rasa angob, jangan kenal, medal akan. Bukan kalau medal, waluya sayang. Medal ciri jaga. Reh semeng jani, Paman, sudah kesudah, sampun malam nanti menjelang. Kéwala, Paman. Yén dadi gelah pangidih, coba sanget, Paman. Ngajeng anake gelah. Jelé kalaning gelah, adep kalaning lacur. Nah, mula Paman ajak gelah-gelahan, Paman. Yén sekasa yén Paman, ngajeng anake gelah. Mula kadi Paman, ngalinan gelah. Yén suba wangiang kuwi Paman, sinah ngalahkan luput, ngenang sareng Paman. Raden Belang. Puniki Bagong. Tiang nénten nyingakin ring Palungguh Cokor Déwa énten mriki. Tiang rara bingung. Anggén sarana upakara. Jadi mula berangkat mari Mas Ratu, nyawa lakar Ratu, serangga Paman. Nuwun engsap yang dibuang, Paman. Mangkin, Ratu. Durung yang mapamit sareng sari. Alah, kita masih di rumah ni. Diam di situ. Apa pada beli? Sari, beli nak ngalih bunga. Awan, mun bener. Anggon banten, niki beli takon. Kéto masih jani beli ketemu ngajak Sari. Beli nak dot masih pamit jak Sari. Ritatkala beli lantur, nyén Sari sing can nepukin beli buin, da nyén Sari makejut. Beli nak nyalanin tugas to Sari. Masih maput beli, beli nak magahan masih beli. Nyén Sari. Wah, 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 mundur, mundur, mundur. Mundur, mundur. Beli nganten nah. Beli suba nganten, sing dadi milu-milu beli. Kéto nyén pangéndé beli Sari. Beli masih lakar pamit. Né. Tambah tiang ajak beli lalan, nagih beli manis. Nah, jani Sari, beli nak samuntu nyidang ngomong, jani beli lakar jalan nyemak sarana. Nah, beli alon-alon, beli. Nah. Ampura, Agung Putra. Titiang dot mataken, napi pembungan punika, Agung? Beli Lalan tiang takenin kénten. Nggih, nggih. Mangkin tiang pamit dulu, Agung. Ampurayang, Pak. Putra. Karena mangkin tiang mataken. Banten napi nika anggan? Mangula tiang jagat Karang Bangkol Agung. Jani paman sinawang banten, awal lunas itu. Jadi, Banten, Agung. Boleh lanjut, Paman. Nih, ini pada sapunika, titiang udah pamit, Agung. Nawang tiangnya, dengan ikhlas. Beli masih kéto, kami rasa warang tanpa pamit, urus tanpa pamit. Yén nak sinar gamayang beli, satu yang penting, bukan malu saya. Né mapan beli titah olih ajin beli. Apang prasida beli ngulaki jagat Karang Panjer. Buin to, apang prasida beli ngulaki Walungan Penataran. Paman Lalang, kami Paman ini. Mari karang pakai gelang, Paman. Apa ada ini? Apa ada, Paman? Sayuwakti Ida Ratu Agung, titiang taler angob ngantenang kaluihan wana puniki. Sayuwakti Beli. Angob titiang ngantenang wana puniki. Oh, keteroan ya, uji. Ini madén gedé jalak Bali, Beli. Wis saja. Ke masjid ada, Mas. Terus, terus, terus. Beli. Contoh to, Beli, jukungné putih to, Beli. Asan-asan pangarinsa lah, dadi cilik, Beli. Yén beli sing gosok asané. Ayo, ayo, ayo. Nah, tuh, tuh, tuh. Tuh, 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 pink warna. Yén warna putih, harum, terang ya. Harum. Warna pink, nyala. Oh, nyala, wi. Oh. Mas, salah, Mas. Ayo, jam, menjul tenang, kita nyala, Mas. Iko, roko. Sané warna pink, ko. Rapi pisan itu aku. Menjul tenang, Mas. Itu sané madué. Kok masih sadar? Sadar, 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 kurang itu. Iya, itu aku. Yang jalan-jalan langsung. Terus, terus, terus. Né baru tabuh nawang seneng. Oh, yén rai nak mata bener. Oh, betul, betul. Dong, itu kok. Hop, hop, hop. Hop, hop. Betul. Kéné suba. Yén cai ora telat, ya nak kaki pegal ya bengo yakin ada. Aduh. Aduh. Ada suba kéné boleh suba latihan, suba ten, ten, ten. Aduh, jangan pinjam apa kaki ini tawang aja. Aduh. Cing, cing. Aduh. Dédé tumbén nonton ramé gati. Walau ada jelék. Kenapa adi sing pakaian adat né jauh? Aduh. Sing nawang karya né ngeteg linggih né bener penonton to pakaian adat. Bang serasi gitu. Sing. Né ada pantun né. Bang penonton. Mabalih Rhoma Irama di Tari Kuning. Mapayas cara Patih Agung. Asal semua drama ya kuning pentas. Dia menyala penontonnya, Gung. Aduh, ye kéné udah ke déwék, aduh. Jak semangat bener. Biasa nak awal pentas kita tadi lawak keras kan nak ngejer musuh. Aduh. Hei. Aduh. Ini jenis déwék marakan di Purwaraja. Purwa to anak Purwa, bang penonton nawang. Raja to raja. Kéto rahina pas latihan. Artiné kerajaan to di Purwaraja to linggah. Kéto ngiringan Raden Bagus Barapati. Raden paling gagah di Purwaraja. Hei, kalau kontras anakné ngajak adéné. Raden to panglima. Bagus to gagah. Bara to api. Pati to mangan. Yén sambungan ada jani. Panglima gagah, kalau anyang-anyangan. Aduh. Sing ngidang ilangan. Aduh. Déh, tekan tabuh né mau ngopi. Aduh, nah uling sunyi sampai jalan pun. Aduh, ayo, kaki macam, aduh. Alah. Tapi sini mah, apa kaki ini, sawang. Aduh. Eh, nak kéné suka lagi pragina, bang penonton nawang. Ngai penonton kedék mesti kan yang cukup kenal. Makané, yén tiang asal ngomong dia kedék-kedék dong enak. Pang lebih ya mana orang. Tiga coba deh. Pada Sui maksud itu pada langsung. Nak TSB yo, Dék Sui bongol. Ampura, Dék. Ampura. Hei. Aduh. Ini suba déwék ngiringan Raden Bagus Barapati. Diastun anyang-anyanga. Nah, aduh angkat ngiringan Raden Bagus Barapati. Eh, bilang wai, asal nyemang gaé jeg cato lancar. Persenan. Eh, kaling lana tugas. Jag ngomong ke A I P. A I P, suka pipi. Eh, do kaling ngomong, makejuh namaan pipi. Aduh, nak nu sebenarnya ngejar tapi saru-saruan gitu. Aduh, eh. Aduh, ning lah nyama madani kembung. Aduh, si teh ngenah nih, nih dijul lakon polong. Sip. Eh. Benahang, benahang, cai matur nyén korah. Ah. Ampura tu, kadén nak titiang i kembung. Aduh, sangkal cai benahang, abo mato. Sing pelih cai ngorahang. Ngorahang apa tu? Né Dwagung Putra kal medal. Benahang, cai matur, benahang matur. Nggih, nggih, Ratu Dwagung, mangkin titiang matur mangkin. Didingan silan cai. Napi tu? Didingan silan cai. Nggih, nggih, nggih. Gelah lakar medal. Eh, terus, terus, medal. Dot nah cang matur kabéh. Paman? Nggih, titiang, titiang, Ratu Déwa Agung. Kéngkén panjak lah, Paman. Suba onya mani ko. Ah, suba onya, Paman. Ratu Déwa Agung. Pang kéné pakadé pakenyum dinamo ida dané. Kelah bangga. Bangga. Inggih, Ratu Déwa Agung. Kéngkén. Benar, ci tegak, tegak. Titingan susilan cai. Né Ratu Kembung. Udah dibangun, kan, tuh? Oh, iya. Sangkati suud rama ci mara dibangun. Benahan, nah, dadi bangun, cai. Héi, pang taén ke cai dadi ratu. Asal rama gong ya kuning bentas, dadi jak jelék déwék. Padahal sina gagah dadi. Aduh. Dong, cang tunggu ban matur. Saja. Om Swastiastu, saudara kami, tiang, tiang, ya, kuning, sejepak ya kuning. Pang kéné penonton maropi. Suud ngayah lemah, makadekan peteng. Oh, suud makadekan nyemak ingko dia di balik gong. Ah, mara buka dalam, wah, wah. Nah, Kang Wang. Jalan itu yang dipandang kalau ngaturang ayah. Kalau ngaturang ayah, jangan bawa basang layah. Ngiring, iraga, iki ngetep linggih, 30 tahun sekali lo. Pindah, wén, koné kamane idup nu. Saka cai menahan, cai awak nu tinikat kencang. Nah, tapi ci kéngkén tuh maksud sebenarnya. Maksud cang kéné ci makudang aturang ayah, mani nyincang, maluna cang sing nu. Cai manyukan cang aturang ayah dini Parahyangan Dalem. Nak mati sing ada di kalender mu. Hah? Nak mati sing ada di kalender mu. Memang sing ada di lemo makulat, sing ada di kalender nak mati. Benar, Bung. Cuman kopi kena di duri dong. Ayo. Ayo, Bung, ayo, Bung, ayo, ayo. Iya, Bang, ini, ini. Oh, pemangku-pemangku di sareng sami penonton. Ini. Ini penonton tuh. Aduh, coba tiga sih, Bung. Coba. Tiga, coba tiga. Hah? Coba tiga. Cek. Ah, sing lali ketara, Bung. Aduh, aduh, nak kompaknya. Nak lu, nak mula jegég, ya nak muani mula ganteng. Benar. Oh, dengan. Nah, sing jani dogén apa? Nah, tuh, baru, Pak, anu. Nah. Oh. Kopi lah. Oh, nih, baru. Adi pelawak Bali, pindah Bali Timur nih agak. Aduh, nih, saja bener ya, bener di panggung, Bung, ya. Oh, Pak Petruk. Hei, anak tiang Petruk. Aduh. Tapi cilik-cilik kena aing tik ya, anak nenek cukup aing, kumis arah, aing, kumis. Kalau semua orang nyemak gaén. Ah. Ah. Wuh. Ampura selebihan. Dompet ni jalan tu dajan. Jangan dong, cai. Ah, jangan, jangan sembarangan lu, gedeg, oh. Maksud ci tuni tu matur, kéngkén tu. Hah? Dadi, bani-bani dadi raja. Kéné, ini dipo raja sing kita nak mapan banget. Benar. Ngomong cang aja Ratu Agung Putra. Benar. Tuh. Pang dia anu, madadi dadi raja, pok ya. Pang ae dadi raja kare. Tidak jadi jumah-jumah dadi raja mako. Toleh ne penampilan ci, bo pantas dadi raja. Kos kaki lu toleh. Aduh. Cai sing nawang. Kenapa dia makal kaki tebesik? Kenapa? Tebesik lah. Ada. Paling dadi raja. Penampilan sing bisa. Kéné, kéné Agung Putra, nambung lautan pejalan lah betul. Pejalan, tuh pejalan sing sing ngerti ki. Aduh. Dijolak pun pejalané gitu. Engko pecah matur kepening cai gitu. Lautan pejalan gelah. Wah. Padahal ngoyong Agung Putra, lautan pejalan gelah. Ngoyong nih. Cang bingung. Oh, berarti cang ngerti. Ngerti kéngkén. Hah? Ngerti kéngkén. Cai sing nawang di Déwa Agung Kudus sing nawang. Nawang. Lemu setengah ngeyek, bedik. Benar. Cara buta. Ya, ora jejeg sing. Jero ngeyek sing. Nah, setengah-setengah. Nah, setengah-setengah. Tuh, pada sulit pinjam-pinjam. Ah, gitu ternyata. Apa, Lek? Tapi tinggal, tapi sing. PDSB. Pada suwi bahagia. Duh, gua apa jange bongol dalem nah. Nah, jange bongol, jange bongol, nah. Nah, mulut saja bongol. Hei. Di ulo jelo-jelo. Aduh. Karenan saja Ratu Dwagung Putra. Oh, sing karenan saja, jangan Dwagung Putra dah. Duh, becang matur Ratu Gede. Ada anak tiang Pak Gede. Kurun tiang nu SD, ternyata cupat kae. Aduh. Cai mana ada cang orang cupat kae. Cupat kae itu apa namanya? Pecinta sejati seorang wanita. Nah. Cinta penuh dengan pengorbanan. Cinta. Kosong adalah berisi, berisi adalah kosong. Nah, jadi gini. Apa cang ya, cai ini gitu. Benar. Di Goa Raja. Benar. Ngiringan Dwagung Putra bara api. Benar. Bara pati. Bara api cang orang. Nah, bukan cang main sing ada Dwagung Putra. Sing ada. Sing nawang, dijok ada nih. Ada. Oh. Mirip sing ingat ya, dong. Budin tangkilin sing ada nyén. Sing ada nyén. Oh. Budin puri sing ada. Sing ada. Ada. Ijo nih, Dwagung Putra. Nah, boleh lah. Ya, tangkilin boleh, Pak. Ayo. Dan, main. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Titiang kembung sareng kuncit sampun ngantos pamedal Prabu Cokor Déwa. Yukti, yukti, kanti sekadi asapunika nirbaos. Ya, kembung. Grengsuk pungut. Terus, terus medal Palungguh Cokor Déwa. Nah, tuh. Aduh. Yo, tangkilin jero. Coba keturah umum. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung, sampunan bungut Ratu Dwagung ngerok. Bungut, bungut nyén. Bungut, bungut atuh. Sing dadi sing ngomong bungut, bungut. Ampura tuh, ampura. Mengganggu mencai sing nawang gelah nu pules. Nggih, nggih, ampunan ngerok lambé Ratu, ampunan ngerok. Nggih, ampun. Gelah sedang ngipi asik-asik. Ngipi napi nu? Cai teka ilang ipian gelah. Ada. Pih. Penting niki tuh, penting, penting. Penting. Makanya tiang nangkilin Dwagung Putra. Nah, nah. Yén kéto jani gelah lakar medal. Nggih, nggih, terus, terus, terus. Terus, terus. Wah. Wéh. Apa itu? Oh, dong, cek. Uli tambah ada semua pengijinan. Bikin rame. Emang lagi mau bayar tuh. Nak mara bangun, cai ngerti nak? Nak mara bangun, nyé ganteng. Oh, saja, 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 saja. Ya, dia harus berpikir. Apa sekuang gelah yén muni ku bagus gelah? Ada kuang tuh. Apa kuang gelah? Aduh, kurang sekar tuh. Niki mabading tuh. Tengah, batuk. Nyén dia orang lengah. Nanti ketemu. Tahu dia. Saya orang Taman Gelah. Niki macam apa lengah? Pada. Lik, lik, lik. Oh. Ya. Bekeles beranaknya, Bung. Tuh, nah, dengan nek kancing kamar. Anak. Oh, anak. Bagusan lo mesti cai nih. Gelawan bagus ngedak nih. Sugro, sugro, Ratu, sugro. Bagusan nyemak sirah Ratu. Gusti Ratu Pundra. Oh, bagus lah. Dorong tuh. Bagusan lah, bagusan. Wah, ini kan tuh jadi dengan tuh. Bu. Mau bicara kayak dai, Bu. Wah. Oh, bagus. Oh, gede tuh. Lamun coba parekan kesayangan gelah, orang gelah bagus, gelah percaya. Nah, ada lah sedang ngeyek. Aduh. Ah, nih, kayak dai. Dong apa tujuan cai gelar-gelur mai? Nong lanu pulas. Boleh gitu. Titiang akan ngiring Palungguh Cokor Déwa, nak penting niki. Penting atau penting? Apa ada penting? Niki wénten uleman. Uleman, uleman iku. Saking Puri Tasik Kencana. Ada. Entar. Ada. Saja monggo. Saja monggo. Titah ajin gelah. Betul. Udah cai inget. Udah anak mulut tetep konek. Yén sing inget, mana mau kuang lagi lah. Ngomong yo, sing keto. Patut. Nah, mapan kéné, Mbok. Pang mecina gelah Radén Bagus sing keto. Mana? Payasin malu gelah bagusan. Nggih, nggih, nggih. Yén asayang gelah kejeng anéh sirah gelah. Onén bagus cainé. Gelah mara bangun. Gelah onén ngaba keris. Benar. Ai, benar. Dari Oyong. Jemaah gelah sekarang kamu sunting. Teka. Pang ganteng. Pang ganteng. Yoi. Pang ganteng. Nyén madan kéto. Ada jabatan itu. Sing nawang gelah. Dari mana tuh? Dari mana tuh? Wait, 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 wait. Lah, ulun gelah duri. Pang mecina nak bagus, nak bagus nyén sing makeris. Jadi kita keris, keris. Sing kita cara ngejar keris. Kuat nih, Alek, lah. Oh. Duh, kéto caramu. Masa keris tiap tongos? Bang, becian tuh ngambil keris. Gelah nak suba ngaba keris tiap. Bang, kan kénten tuh. Lihat. Gelah nak suba ngaba keris tiap. Pokok tuh, pokok. Pokok, pokok. Memuncuk parang. Ya, sebilang ngencang nyemung. Lepas. Pang mecina, lakar kundangan né kemoco. Pang ganteng. Gesek tuh. Bongkar tuh jelek kaki. Duh, kéto cai. Sugro Ratu. Bener ya, Bu? Saya nak tunggu sama Yasin. Payah kan, Bang? Bah, cai mayasin gelah sing percaya jadi kembung lemu sakit gedé. Ini kacau tuh. Kacau sih. Bang, apa? Nah, tidak mau kacau, cai malu ngabuk. Gua bagus lambung, cek tuh. Tekan. Apa tuh? Bang. Aduh. Cara, cara, anu, apa dah pernah kau ada, nah? Cara, apa dah? Pakai. Ah, pakai. Wow. Enak, ih. Ah. Kau ni meninggal kayak ndai. Masa nak bagus kéné orang kayak ndai. Uling di jam lah cara kayak ndai. Uling sampai. Oh, dia tuh, dia. Sekali Arjuna tuh, sekali Arjuna. Mapan gelah cukup bagus sih gitu. Jani payu cai kundangan jak gelah. Tuh. Nak kayak uleman kudu. Perintah si Kencana. Jani kemo. Oh, yén ané gelah, muh, pes. Oh. Kok hati gelah? Oh, jangan tai. Apa buin kemo ke jagat Tasik Kencana, oh, jaga undangan. Ada karya apa ada nih, Bang? Karya ngenteg linggih. Ngenteg linggih? Nggih. Sing, mula kok hati gelah. Yén sing ada ané bakat tujuan. Anak lo tuh. Ah, itu nawang. Akéh, iya, waduh tuh. Yén ditu pasti ramé ada bajang-bajang. Oh, ramé, ramé. Sing bener kéto. Bener. Nah. Bener. Bener. Yo, ada modél kéngkén satu kali. Ané bajang, gelah truna. Sing nak bajang. Nak bajang. Topéng. Nak bajang, Bung, nak bajang. sini. Ini orangnya, Bu. Nah, dia nak bajang niku tuh. Nak bajang kéngkén? Nak bajang lua. Bener nak bajang mula nak lua. Bajang, bajang, kan bajang kelih niki. Kéné, Pék. Mung pang sing pelih cai ngemaang gelah sing kéto. Ada anak tua, ada anak bajang. Da nyén cai anak tua baang gelah. Cai nawang perbedaan anak bajang ajak anak tua to kéngkén? Nih, lu. Kéngkén? Uning to. Ya, anak bajang dua. Gelah Dék Sri to. Oh. Sing, kéné maksud gelah. Yén anak bajang to, tolih ya uling segi, segi-segi ngigel. Oh. Yén anak bajang, nak kalis ngigel. Nyerang, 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 nyerang. Éto. Yén anak tua, nyerang, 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 nyerang. Oh. Benar, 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 Dék, benar. Benar, asam urat. Yén anak lingsir, tuni, tuni, tuni ketinggalan, nak ngerjang renteng. Oh, ada nak ngé, ngé, nah, ngé, alah. Coba cai pang bisa cai ngalih. Ngalih. Mbah, ngoyong jumah, Mbah. Nah. Nah, tadi kan orang ayah, Mbah, mani saatnya nah, jauh. Nah. Khusus tanggal 4, tanggal 13, jangan anak-anak tanggal jantel. To cai nawang. Ngé, ngé, ngé. To cai nawang, to kan ci nagih kebang gelah. Hah? To kan nagih ci. Kon. Ya niki, nah, muda-muda to. Uling cara ngenceh nah to. Hah? Jom lénan. Éba. Cara ngenceh, cara ngenceh. Nak bajang ajak anak tua. Man, kéngkén? Amun nak bajang ayu sopan. Hah? Misi ruwet bedik. Man ayu meleging, misi cek, cek. Grek. Agak ruwet, Dék. Kadang kadang aku, yang berdua datang rumah. Ah, nak lingsir niki, wah, kencang. Gimana, gimana? Ayo, Pak. Ayo, gendong. Kencang. Makloang bedik anak tua kencang. Tadi anu, tadi anu. Misi kerauhan isin. Oh, tuh kerauhan. Nyatur boyong tebang batis. Lah tuh bodah muang beten. Aku tuh ngerti lamun ngetebang batis. Kéngkén? Bang klep malu sih lah atasan. Tuh, tuh, Bang. Pancing belut, pancing belut. Tuh lagi ci kebangcang. Oh, yang iki anak-anakku, anak kekek, anak bajang. Uling cara ngentut. Wéné. Pang cai nawang, pasti pelih ci nyén ngalihang gelah. Yén nak bajang to nak yén sopan. Itu nak bajang to, Mo. Agak nahan-nahan, guys, kimut. Amun nak tua sing peduli. Pasti, pasti kan mengenal tempat umum. Sing mengenal. Ah, to kan ci bangcang. Betul, saya kena dodong cang, kena dodong cang masuk. Kéngkén? Sambil menjalan ngentut, berat, berat, berat. To kan cai baang gelah. To kan ci baang gelah. Wah, wah. Pantes kan kéto ngajak gelah. Kan. Nah, asal, asal penonton jani ada sing ngentut lu. Ah, pasti ada. Pasti ada. Oh, pasti ada. Itu pasti tangkap. Iya. Lebih yang bajang-bajang sing juari. Pasti agak ngulat-ngulatan. Yén to bapan durin-durin agak tua sing ninga dadi. Berat, Bu, berat. Nah, kéné jani mong. Mapan né suba tengai sing kéto. Wah, yang orang tengai jam 11. Drama, drama. Oh, drama. Kéto, andaikan lah, oh, andaikan, ya. Jani sekondén iraga kema nekain uleman, hah? Ke jagat. Apa ada yang mau Tasik Kencana? Tasik Kencana. Jani jalan libur-liburan malu. Bayun gelah pang lian, kena gelah pang lian, perjalanan pun lancar. Libur-liburan aja, Bro. Benar. Libur-liburan, Bro. Wah, jadi sing bisa ngibur, Cak. Bahkan apa sih sing bisa ngibur Gusti cainé? Kalau kita ngibur, yang tuh. Makin kan bisa, Cai. Nah, dia musuh mesin. Oke, saya lah bagian. Ngibur lagi, Dok. Ngening, Cai. Cik, main, main, Cik, main, Cik. Ada tumben tadi kita panggung. Gedé, gedé. Kéngkén ja bisan cai? Duh, ning apa? Satu, dua, tiga, empat. Ngelah timpal madén idi ya, jelemané agak moyo, bilang wai ngalih ka oyo, ternyata yo ngadep ibu. Rata saja. Sayangé, hei. Apa ce, apa ce, apa ce, apa ce, apa ce, apa ce. Hé, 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 apa ce, apa ce, apa ce, apa ce. Hé, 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 hé. Cek benyalak, Pin. Ubur-ubur ikan lele, mati lé. Kéné suba ngelah parekan, awas dadu. Coba ci agak kemodernan bedik. Modern mana? Modern, Bung, modern, modern. Modern. Gelah nih modern. Gelah. Ya, terus, terus, terus. Gelah mantau musik. Sing patut bisa norek kayaknya, Bung. Jang, jang, er, jang. Ah, memunyi klepok. Tok, tok, tok. Terus gaskan. Jang, jang, er, jang. Tok, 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 tok. Gaskan. Wah, jorok itu, jorok. Tanda kénten jorok. Mula kéto ya klepok, kéto setiné. Nah, ci bagusan nih, klepok. Nah, ada Pak klepok. Tarik klepok. Tok, tok, tok. Nah, aja. Ada di telu tuh. Pas, pas. Tok, tok, tok. Wah, wah. Saya coba kayak mau ya, kayaknya lah coba dilatih anak kasih pegal lah ngomong mau aduh, alah, alah, alah. Aduh. Eh, patut, jang, jang, jang. Tuk, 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 tuk. Ah. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Bosan sendil kukira pensil, nggak taunya pentil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Senggol-senggol kukira botol, nggak taunya. Apa tuh, apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Apa tuh, apa tuh? Iki semongko. Iki semongko. Iki semongko. Sing dadi angon gena ngelah parekan aku. Mai, cai, mai, mai. Cai lamun suwut-suwut lamun kudu ngibur. Ini oyong kudu ngibur. Kamu. Waduh. Terus jalan kemana? Ini singkat, singkat tuh. Mapan iraga jak lu. Ku pada-pada nabi sumca. Undang. Lah, Pak Yudu, jalan malu ngencah. Lautan, jalan, jalan. Mati jero milah sira liyan aku. Mulia mega apuhan ring akasa mandala. Mawas surat sira. Ram ram nyamane Kang Raja Berawu. Napeng wijang riki ring jagat Karang. Iringan Ida Dewa Agung. Sugra pakulun Ida Dewa Agung. Ayu ya. Kéwala Ida Dewa Agung biang madué Putri Ayu. Ané mawasta Ida Déwa Agung Ayu Praba. Anak sedeng-sedengan. Yén sing bener né ilang. Duh, mula sadarman bener ini memarah. Yén suba sedeng ya, wén anaké sinting-sintingan. Adi bani Paman leganan pamulan kelas. Dimang jén Paman bakti, dimang jén Paman sakti. Sampunang Déwa Agung Yuhan nampén dina kadi bawang. Satan titiang iringan Palungguh Cokor. Wénten sané prasida ngraosang Ratu Déwi. Awas, mari, Bang Paman. Napi Ratu Déwi? Dados matiosan kakawadangan Palungguh Cokor. Napi, napi, Paman. Pada salah naon, Paman? Pada salah panjang, Paman. Aku kurang lah, Paman. Kondén masih dalam punang, Paman. Aku kurang lah, Paman. Gimana, Nak? Bodi bagus. Tua mancung. Munyi bagus. Sugih. Apa kurang lah, Paman? Titiang Ratu, titiang sampun Ratu Dayu Putri. Makayunan ngrereh rabi kénten. Paman, alianan lah bonang, Paman. Yén tiang mriki, akéh anak lanang bagus di jalan-jalan. Sing sawung lah, Paman. Jelék. Sing ayu. Sing. Kéngkén, Paman, alianan lah bonang, Paman. Sampunang Palungguh Cokor Dewa. Aduh, ayu madué. Bener aja, Paman. Memang ini. Ya, memang sudah. Lain itu, Paman. Ayo. Lain itu. Ini kan, Paman. Anak bagus gak? Daging nawa titiang jero anak lanang bagus. Mangda nendra kanggo titiang sareng peratu. Apa sira rakan jero anak? Kowe saking pun karo aku. Adi tumbén, ada anak lanang dadi lapat-lapat ing jagat Karangbahan. Lagi tahu titiang, jero anak. Kita tahu jero anak lanang. Pang sing jero tanggung kapining titiang. Titiang sané mawasta Radén Segara Putra. Wit saking sing putraman saking kencana. Niki parekan gelah. Titiang ngalah. Titiang manis. Napi jani gelah takén marep kapining jero. Sapa sira ragan jeroné? Wit saking Segara Ratu. Daging nawang titiang Ratu Déwa Agung Putra. Ampurayang titiang, titiang sanuning ragan. Titiang ampun kaping titiang riki ring jagat Karangbahan. Sané Panguasa Gusti Patih Teja Murda. Niki okan Ratu titiang. Titiang ini berangkat. Lagi nawang titiang Gusti Patih. Inggih, titiang. Patih nyejero Gusti Patih, sama kapining titiang. Tetujon titiang wantah ngulakiang jagat Karang Bangka, apang sida gelah nunas tita sida malu niki ring sayangan jagat Karang Bangka, Gusti Patih. Lugra-lugra titiang Ratu Déwata. Yéning sakadi asapunika kayun Palungguh Cokor. Oh, tangkil mriki jagat Karang Bangka. Sané mangkin ngiring tangkil dumun ring Ida Déwa Agung. Mangda prasida Ratu Agung Putra mulyang cipta sida malu. Beli Agung. Beli, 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 kembali aja. Nyata-nyata Agung, kacel ja ayu semangat. Ayu semangat. Beli, melah-melah beli, teja merokok. Nah, ayo makin teja merokok. Eh, ayo semangat. Saya gumi tengah. Gulanya tabio, udah. Nggih, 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 durus, durus, durus. Ya, dong. Sampai lihat. Teja merokok. Ayo, Kang, ayo, Dewa. Alon-alon lagi. Beli nak suba ngelah tetagon. Tetagon beli, tiang Ratu Déwi to ati. Nah, né jani. Oh, iya. Beli dia beli. Pangidih beli to ati kapining Déwa. Né jani, jalan ngiringang beli tangkil kapining Déwa. Teja merokok, eh. Teja merokok. Paman, yén sapunika, jalan ngiringang Paman. Oke. Sané mangkin titiang. Lah, balik. Nyuwun suksma, nénten kadadosan. Sampun puput titiang, ayo ageng titiang sanggup jagi tansih. Nah, yén suba kéto niki, ingetang janji sedeng katuring ibu. Tandang séda buka. Makanan lima anak kelah, pemerintah kita sudah nana, di kayangan dalem paman. Yang Ratu Dawuh. Sané mangkin iring lanturang margin Palungguh Cokor Kemo Parana Dalem. Inggih, masih jalan-jalan ini yang telah paman. Ayo. Ratu, duaning sané mangkin sampun nampek ring Parahyangan Dalem. Sané mangkin ngiring Ratu Ratu moga telah ora. Mangdané titiang sané nyabut Palungguh Cokor Dewa. Inggih. Oké, ada manusa dini mayoga, ada manusa dini mayoga. Wantah kalau mau ada. Baik, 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 baik. Apa yang mau manusa dini mayoga? Wah, wah. Éh, ibu manusia. Dadi bani-bani ibu mayoga dini. Éh, duduk kalau ambil. Mai, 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 mai. Éh, éh, mapan ada manusia mayoga, jani jalan godo, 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 sadéro, sadéro. Kék, kokék, kokék. Agak ia mayoga, agak ia mayoga. Agak ia mayoga. Manusa, manusa seneng pekepuk yoga. Bagah, bagah ya mayoga. Bagah, bagah ya mayoga. Aduh, aduh. Yang pantes ngambil tirta punika, Bapak. Nah, Paman, yén suba kéto kena Paman, jani gelah akan mati itu kena Paman. Ayo, Dwagung, lurus terus, Dwagung. Jangan mati. Punapi, Dwagung? Punapi, Dwagung? Mas, kalah pada pada. Lagi, lagi, Dwagung. Sangkaning paican Ida Sang Hyang Prabu Kawi. Prasida bergelah. Nunas sira, sida maring tenang, Paman. Ayo, aku bisa, Dwagung. Ini dulu, Paman. Punapi, punapi Ratu Agung. Sampun prasida Palungguh Cokor Déwa ngamolihang tirta sida malih. Inggih, Paman Patih. Atur manut titiang prasida nunas tirta sida malih mriki. Nah, jani jalan iringan gelah, tangkil kapining Ibu Agung. Inggih, Ratu Agung, sané mangkin durus Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin jangkep. Ya, sané mangkin. Lugra titiang Ratu Agung Diah. Sané mangkin durus sampun Palungguh Cokor Déwa. Niki Radén Bagus Garpu. Jagi pacang aturang suksma ring angga Palungguh Cokor Déwa. Cening Bagus Déwa, mangkin kami, sumata sida ya, mangkin sida madan pasangané. Titiang wantah cai. Paman Agung, eh. Sayuwakti pisan. Kénten taler Ratu. Déwa Agung Istri, Jenena. Paman Agung, kénten Ratu, Ratu Déwa Ayu. Titiang satmaka Bagawan Puri Tasik Kencana ngaturang panganjali ring sapangrauh Paman Agung taler Raden, Raden Busan. Adi Ayu Prangah. Mendene, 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 mendene. Om Swastiastu, jero anak lingsir. Om Swastiastu. Titiang putran Penegara. Oh, itu ada rumah lagu ni, Bu. Aku rayang titiang, jero anak lingsir. Ngene, ngene, ngene. Titiang kembung. Ini bakal titiang bocet. Nah, iki berarakan saking jagat Purwaraja. Purwaraja titiang jero anak lingsir. Dadi barengan, dadi barengan. Ratu Déwa Agung. Kedalah Ratu Déwa Ayu lan Paman Agung. Ngaturang panganjali titiang satmaka Bhagawata Puri, né, né jani. Lah, kaya apa bumbung kau? Nah, nah, né jani bang yo jeneng Segara Putra nang apa? Oh. Nah, nah, salah. Itu masih mani. Né mapan ada camiu. Ampura jero anak lingsir. Ten wénten kopi. Kopi dah kalah manis. Kadi rasa nirdon, Palungguh Cokor Déwa. Raden Segara Putra, né jani. Ajak malu ke pakuleman né suba sayaga niki. Bapa suba ngaénang nika tamiu saking Karang Bang, nika rejang di lod-lod né. Né uling Purwaraja, Purwaraja pisan jeneng. Yakti pisan, wastan titiang Raden Bagus Baraputra, jero anak lingsir. Raden Bagus Baraputra, Raden Bagus Baraputra. Bara, bara api. Bara pati, gitu, gitu. Oh, bara pati. Oh, anak muani kan putra. Raden Bagus kereta api ané dangin-danginan, jang. Hah? Ya, anak lingsir lagi sebab. Bara api. Iya, ampura Ratu Déwa Agung. Nah, nah, kalah, manis, masing liunan satu. Jadi pedalan né, melencong né, makejang tamiu né. Mau malu aja ampura titiang Ratu Déwa Agung. Itu, itu. Nyén cai korang Barapati? Kopi. Jalan, jalan. titiang Ratu Déwa Agung. Kénten taler Ratu Déwa Agung niki istri. Sané mangkin durus-durus medal Palungguh Cokor I Ratu. Ya, duaning Ida Yanak sampun rauh. Ratu Déwa Agung, Ratu Déwa Agung istri. Inggih, titiang Ibu Agung. Kadi rasa sah bayun Ibu niki. Melesan Déwa Agung. Ada to si Déwa marang. Kadi rasa liang di depan Ibu niki. Pinanggi daweg titiang, dané sampun. Kita wénten cening bagus. Inggih, titiang Ratu Agung. Men kénkén, suba prasida cening ulak tiang, tur nunas tirta suda bala, ané ada ditu di Karang Bangling. Pinanggi daweg titiang, Ratu Agung. Enten tanggal Ratu Agung. Antuk karo titiang prasida nunas tirta suda bala puniki. Sangkaning paican Ida Sang Hyang Parama Kawi, prasida titiang nunas tirta suda bala puniki, Ratu Agung. Nah, yén kéto cening, mapan cening suba prasida, ulak tiang tur nunas tirta. Nah, né jani, mula utang cening ngenahang tirta ring pamrajan puriné cening. Inggih, Ratu Agung. Sané mangkin titiang undur pamit. Sayuwakti Ratu Déwa Agung, drika ring Surya Menak anca nika ngenahang, dauhné prajan puri, uluné puri. Tasik kencana Ratu Déwa Agung. Terus, terus, terus. Inggih, nyambung. Daweg titiang Ratu Sang Dané Manggala Lingsir. Duaning sampun jangkep sarana upakara upacara, sahananing tirta kaanggén ring karya tetenan. Sadurungé gelah nunas piteket, inggihan tetujon karyan punika. Cening Hyang Prabu ngajak dadi. Ketakut suba ban bapa pastika cening nakonan nani di ring bapa. Nah, yén buat pangidih cening Hyang Prabu ring bapa, né jani merahang mendirengan. Yukti sakadi raos cening Prabu ring bapa. Duaning tirta sudamala sampun katunas, tur tirta-tirtané makejang suba ada dini di puri. Patut iraga né jani nglaksanayang ané madan pelaba, Ratu Déwa. Pelaba punika nénten ja tios. Tetujon punika nglabahin saha buta kala lan ané ada di jagat Tasik Kencana. Mapan yadnya gentak linggih puniki maageng pisan. Kadi rasa sampun rumasuk ring soroh yadnyané mautama. Patut cening Hyang Prabu ngaturang pelaba sané mawasta nawa gempang. Nawa maarti jagat, gempang punika maarti wencana. Napi krana titiang ngaturang asapunika? Duaning duk tan ada kaparan-paran cening Prabu. Cening Prabu durung lekad, tiangan durung lekad. Ada jadma pelataripun kekeninin ulah pati, salah pati, lan kekeninin bencana. Keluarga maning, keluarga Mulanipun nénten prasida nyalanang yadnya sané becik. Nika sané mawinan akéh para pitra-pitra kasasar sané wénten ring wewidangan Tasik Kencana. Tasik maarti uyah, uyah nika metu ring pasih. Pasih punika wantah yéh. Kencana, kencana punika nénten tios maarti emas. Emas patuh buka kuning. Nika sané mawinan, jeg sakadi patuh dadi atma yéh kuning nika Ratu Déwa Agung. Sapunika Ratu Déwa Agung, sané prasida tiang lantaran dumun ané pacang rauh, usan punika wénten pamelaspas, wénten 33 bebangkit nika wénten Ratu Déwa Agung. Lugra titiang, Sang Ratu. Ida Sang Ratu Maha Uning. Nika wantah yén titiang bantang sareng titiang nglaksanayang rainan jani. Suksma titiang, Bapa. Cening, cening Hyang Prabu Déwa Ajakan. Né mapan suba nampek rainan pager wesiné. Né jani jalan malih bligbagan ring puri, minakadi banten, minakadi sarana upakara né sané durung kasayagayang ngiring. Sané mangkin Ratu Déwa Agung. Nah, begitu, Bapa. Jani gelar kami puri. Ngiring, ngiring, Ratu Déwa Agung. Ngiring, ngiring puri. Lalu, yén moné suba gelah makelo idup, dong udah tumbén buka jani gelah nepukin anak jegég kéné, Mbok. Péh. Kadi rasa meronta-ronta jiwa muda gelahé. Mbok. Cai, cai. Ujug-ujug mumut pedén nyak nang jadi kalah kardiman. Adi jero madan tiang. Nyén? Madan tiang. Nyén? Jalan tiang madan. Nah, menghayal pesan. Uling dija jemak muan cai ngelah mantan jegég buka kéné. Anggap kebun nak berbatuk. Bu. Ya. Béh. Jatuh. Miriban né jeneng jodoh gelah. Gitu. Gelah dot kenalan, ah. Cocok. Cocok, cocok, cocok. Alah, apa tuh? Kalah. Adi, Adi, I Déwa, Adi. Nah, nah, aku. Adi, ayu jegég I Déwa, Adi. Dadi kéh beli kenalan? Dados, Beli. Mau montos, duh. Dados, Beli. Aduh, wénten lowongan. Lowongan apa? Ada keledutan, Dik. Ada keledutan, Dik. Yén cara mancing harus nyut. Ondén jas tuh. Ondén jas. Yang ada wajah nih. Adi, Adi Déwa Ayu Adi. Mana lagi teman dia? Sapasira ké wastan Adi? Apang beli nawang. Pidaging nawegang titiang jero anak lanang. Titiang puniki wantah Diah Ratna Déwi. Mawit saking Puri Wandapura. Niki wantah panyeroan tiang, tiang sami. Diah Ratna Déwi wastan adiné kéto. Bener saja. Mimi. Mula sempurna. Ya, ya. Tiada yang kurang. Adén bagus, anakné masih jegég. Hebat, hebat, iya. Adi. Hebat, iya. Adi I Déwa Ayu Adi. Adi, Adi. Hebat. Adi sing dot kan nawang adén beliné nyén. Adi mendep nyumbung, Bes. Tahu teh nggak, eh? Tuh, kasar-kasar gitu, cai. Adi seliwah. Adi. Ampunan adi ngurus kok patut beli adi. Mau, ya, mendep deh, cai. Gelah nu ngerayu. Ya, Adi, apang adi nawang Radén Bagus Baropati. Wit saking Penegara, mung, masa ada negara itu. Purwaraja. Iki Purwaraja. Saking Purwaraja, Kerajaan Purwaraja. Titiang kembung. Jabes. Yén dadi beli nawang, suba dadi ngelah tunangan. Beli, Beli Bagus Baraputra. Titiang sampun ngelah tetagon. Oh. Wah, mau ngelah gelah. Bocor. Tuh, betul, Bapak, dia kuning. Wah. Mangkin dumun tuh, mangkin dumun. Mangkin kenalan dumun. Sang Karyo, mau. Rabian. Lah, ya, mau ngelah gelah, men kéngkén cara ngelah. Hari megelan, durung jam kunang. Oh, sajan dong, nak mekunan tuh bisa cerai. Kali nak megelan. Sang Karyo medal tinggi niki, mau. Rabian. Gitu, gitu. Nah, yang ketemu. Mangkin yang penting langsung tahu nama, alamat jelas. Alamat jelas. Halo, apa kembali petang-petang? Ya, halo. Beli Bagus Baraputra, ampurayang titiang, titiang kadi rasa bergeser niki, titiang akan kepunyaan, dumun titiang nggih. Barang, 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 barang. Adi, kija adi. Wah, siapa? Bes. Ya, tuh. Buka tumbén gelah nepukin anak jegég buka kéto, Bu. Eh, tahan umur kita tuh. Ya, mau rambung lah gegelan. Nah, jangan dipikir. Nah, kéngkén caran. Oke. Apa gelah gelan? Gelah kamu. Eh, ayo, jalan. Eh, lu tuh. Kayak terus, Bu. Hei, jalan. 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 Cih, yang kaki sih kena icang jani, dia ngaturang ayah. Ih, nak ngetep linggih jani di puri, jak ngaturang ayah, kena kaki sih kena icang jani deh. Ih, nah, sih jani, jak, pasti ramé sih ngau-ngau, nah, jani, nih, nih, yuk. Cih, tuh, cih. Baru muni sih majalan, coba penjor, dikit-dikit kaki matunjuk, tuh. Keret, ya. Pasti Sing ramé sih jani di puri né, yo. Ih, Mas ya, ngelah timpal ada dut karat kali, yo secara malu banget ajak majalan ini aja. Dut! Dut! Salah! Raklet, Seret. Inget ya cai jani deh. Aduh. Aku segera dulu, aku. Ada sari bekelah. Kamu di jalan medal, kok icang, kan? Yé, kok ijo aja nih. Inget cai jani nih. Kok ijo. Ya, di puri jadi nak ngetek linggih. Usah dulu. Nah, dosa. Wah, besar cengok. Saya pun nggak bodoh. Ini apa nih itu? Jajal risik. Oh. Lulu saya boleh tuh. Eh, ngapu jajal pun nih yo. Taksi pengelah. Ah, awas pribadi lemun nih. Dah, jangan apa pun. Saya apa kamu jadi nih? Nah, jadi sama mak. Oh, nah. Mak lah, nah. Ubur-ubur ikan lele, muan cair terus ule. Apa sih, kaki cai? Jangan mau ngabon ya. Aku ngabon diuk cai. Syukur mau ngabon daripada sing ngabon. Oh, cai ngabon man. Aduh, ini masang yang ngedep. Masang sing ngedep. Oh. Menang banyak kaki dengan dia. Nah, ini tak cuma loh. Lalu kata jalan, jalan. Jalan, jalan. Nah, ini pun ada, Mas. Belum. Ada sepi lagi itu. Ayo, ayo. Ah, aduh, ini ngebut deh. Waduh. Terlambat pesannya, Mas. Lambat. Gara-gara sang baru bangun. Ah, ini tuni jam mundur saya sih mau bangun. Ini nih, guys. Coba, coba, kemana, dek? Kunci bawa. Saya dapat glohi, glohi. Saya sebenarnya malu, nah. Ah, saya malu, nah. Swastiastu. Aduh. Oh, salah dong ngomong Swastiastu. Mungkin ki. Su, su, a, a, ti, ti, a, tu, tu. Om su. Semua. Swastiastu. Kita mulai deh. Nah, saya ngomong. Nah, saya ngomong begitu. Swastiastu. Oh, bisa jadi tuh. Cuma cuma sih. Swastiastu. Om Swastiastu. Sampun sira, niku sampun sira. Oh, tiang, tiang, tiang. Tiang nggih, aku tadi. Nah, tiang mriki. Oh, aduh. Aduh, udah keras kuat salah, Mas. Udah, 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 salah kaki nih. Aduh. Bli, ngene, Bli, ada rengas-rengas kene muan. Oh, kaki, kaki. Ada rengas-rengas. Ini nang desa degi ana udan di Karampang tuh main nutup. Eh, mau ngawal ke pondok, kayak cedik nih bangun. Cedik nih, nah. Mesti baguhan gitu. Adi gedong mo. Ih, ah, beli, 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 cedik nih. Beneran lo. Beli, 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 cedik nih. Beneran lo. Bener. Iban, iban nih aja deh, ya, dua, nah. Icang, icang, dua. Bli, orang mana, Bli? Aja ngomong sing ten nyambung. Jero, uling dija, Jero? Uling dini, cari tahu. Uling dini, uling tahu. Uling dija, jajan orang lah, contoh. Cuma Ini nih. Uling dauh tukad koné, Beli. Nah, dauh tukad. Iki ada tukad dauh. Gue yang uling tuni dini, kan uling dini. Maksud tiang uling dija asalné. Oh, sing nawang. Terus. Asal cai man. Cang. Uling Air Kuning. Uling Air Kuning koné, Beli. Uling Air Kuning. Oh. Mana yang bersih? Ya, masih ini. Masa bapak ini sing nawang ya dulu. Uling Air Kuning. Ih, ada tahu mati muané, Beli. Kekarak nih. Udah ngomong sudah. Kekarak nih, Beli. Bersih. Oh. Wadah, Nyoman Cahir. Wéh, tapi sing tawangin mau, Mak. Nyoman Cahir. Cahir, Cahir. Oh, Nyoman Cahir. Aja nak Bayu macam-macam sing nepukin gitu. Oh, kita kaji baru jelek, jangan sing ngerti, jangan tuh. Aja jelek, jangan, jangan, jangan. Gitu ya. Main rebesal, aku lah kajeng, guys. Ya, ini ya. Kamu kene mau dicang. Terus, ini jani Ketut ngajak Nyoman lain main lakar ngéngkén. Lakar ngayah, jang, Bli. Lakar ngayah. Benar, Bli. Dan aduh-aduh, takon orang ngayah, cai. Ini Nyoman ada lulu apa main, Man? Eh, mau bagi kaki sayur ini. Sayur tuh, singkong di pajegan kau nenek itu. Cai lulu, cai ini seorang. Untuk nang aku minuman tuh. Mami, si Mami. Mancing kulit-kulit tuh kamu, Man. Ini orang apa? Eh, misi, mau laki-laki. Oh. Nah, nah, nah. Wéh, ini benyamon sih gitu. Ngaturang ayah kirim Parahyangan Dalem. Walau kasep ban kawangan. Tapi kasep. Bu tengai Nyoman maro mai. Ini sekarang ini, ini gara-gara. Bangun sih, Cang. Nah, sing engken, sing engken, Man. Betul, betul. Nyoman, ajak Ketut, jani lakar ngayah itu. Oh, cek. Teken ke ngayah. Dia boleh kasih nih. Ada anak ngayah kini bajuné, Man. Kira baju, Cang. Nyoman suba ngayah. Ubo. Nih, suba ngayah kira mau kayaknya. Oh, saya dulu nesak tau tawang jelek, saya nesak-nesak. Eh, jangan laki-laki, Ban, lo. Cang ngomong jelek, nah. Jelek. Nah, tuh Nyoman cang sang orang. Apa-apa kulit bon, no? Meremek, meremek lambi kene ngawaki orang udah kaya, cang sakit. Kok saya milu ngawet cang tadi? Nyoman. Nyoman ngajak Ketut. Jani sekolah nih raga ngaturang ayah. Bener, bengkel. Nyoman harus ayah, itu masih Ketut. Ayah mau Ketut. Laki ngaturang ayah. Itu. Oh. Ngaturang ayah, koné kaya, buang kepok-kepok. Jadi lamun Nyoman ngajak Ketut suba nyet ka ngaturang ayah, jadi nah jalan malu ke Perantenan. Ini kopi apa malu? Aja. Nah, kali raga ngaturang ayah. Bisa, Bang. Bedak kaki cang itu. Sing benang gitu nih. Pedalem nak kenyal majalan sang linjong. Masih langsung nyimak kaé sih itu. Bener. Bang, malu ngidih kopi, bang ngidih jaja. Lamun ngajak ngadengin, bang berangkat malu kaé malu ngajak. Ini berat nih, Mas. Berat kaki, berat. Tapi itu masih Ketut ngajak Nyoman. Jadi paksa ngalang tengai. Nah, jalan mau jani ke Perantenan. Nah, jangan malu nah aja. Nah, mau jalan, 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 jalan. Nah, malu nah. Ayo, kopi. Nah, nah, nah. Nah. Jalan dari gede, ya. Nah. Wow, les gitu. Yes. Né mapan bu suud karya ngenteg dini sing kéto. Hah? Né jani, cai ngorang gampang ngalih Diah Ratna Déwi, kéngkén solusin cai. Yén sing matunangan cang jak Diah Ratna Déwi, cang sing nyak mawali ka puri mupén. Terus ibu? Nah, gampang, gampang. Pirengang nyintiang dulu. Main tes pekal pang dina. Niki tuh. Pang ketemu lah, boleh jadi anak. Nggih, nggih, Pak. Mapan bos urusan karya wénten niki. Oh. Akomodasi bangunan. Jadi tiang mang anu, mang Dayu. Kéngkén dayan cai? Bang, bakat di Retno Dewi, kan? Ratno Dewi. Ratno Dewi. Aji blok-blok. Blok-blok siapa? Sewala Patra. Sewala Patra kayak. Nah, kita munyiné tuh. Kéngkén? Ratno Dewi. Yuk, kita ketemuan di taman. Iya, nadan gelah kan Cina juga Cina. Prom, Prom, Prom Baropati. Prom Baropati. Oh. Baropati ada yang gelah, yang Segara Putra ada. Tunangané yo. Sing makanya apa ada? Dodo zaman-zaman Segara, Segara Putra. Nah, iki nak bagian aku. Bagian gelah. Oh, Bang, Bang, Bang Presiden, kalau mau Cokor Dewa ketemu wajah Ratna Dewi. Nah, yén kéto akal-akalan cai. Ya, kelah. Kalau Bang saja nih kelah ketemu. Aduh, ketu. Terus. Nggih. Nah, saya ini. Sorry, sorry, Bos. Sorry, sorry. Bos, Bos. Seliak-seliak turin gelah. Kalau tak gelah, dagang impor. Kami latihan dagang sate, dagang ini kumis kepala saja. Yén gelah kan dagang impor. Tengengon. Lugra titiang Ratu Agung. Sampun miargi orti titiang diwau. Inggih tetujon Palungguh Cokor Déwa. Bu, Bes. Bu, mari cai. Ya, suku dingerang akal-akalan cai Paman Patih. Mungkin kan jadi, Bu. Wah, bareng Gusti Patih ngintip kan dingerang. Bahaya nih pada nak nawang. Ya, ya, benar, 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 benar. Pasti ngomong, Bung. Hati-hati, Bung, hati-hati, Bung. Lupa, lupa, Gusti Patih. Ya. Ampun mirengang, ya, wau, Gusti Patih. Ampun mirengang, Gusti Patih. Oh, no, Bung. Apa ulian kumis wis tebal sing ngidang ngomong, Bung? Sing ngidang ngomong, Bung. Ampunang Palungguh Cokor Déwa kénten. Yang mriki makta berita bagus. Berita apa, Paman? Duaning tetujon Palungguh Cokor Déwa sareng titiang bakat. Mengkatang iya I Segara Putra sareng I Ratna Déwi. Mbok, berita bagus nih. Bagus, bagus. Mesai lalu jani jak Paman Agung, Mbok. Ayo, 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 ayo. Kéngkén to, Paman? Gusti Ratu Agung. Sing supahané Palungguh Cokor Déwa kacunduk sareng I Ratna Déwi. Belanda. Belanda. Nggih. Yén ning unduk Raden Bakul Gardu. Ya, Tuan. Bah. Akal-akalan bejat niki, Bang Gusti Patih. Yén kéto gelah demen, anu merkosa-merkosa gelah mula demen. Ah. Man gelah merkosa. Bener. Setuju, Paman. Setuju. Mesai kan ini? Nah, begitu. Bung Pes. Ya, lu. Jalan. Jalan ngalih dia Ratna, Ratna Dewi jalan. Jalan, jalan, jalan. Pun kandang oleh ya Raden Bagus Parman. Yén nginar kamayan Ratna Dewi ya kadi busana sané sampun sare. Suba lakadan ya I Baropati. Pinih becik niki Prabu Wijaya nama. Gusti Patih saja. Jadi aku sapu omongan cai waki sing cayut kering omongan. Bang cai nawana. Waki suba ngelah tetagon, tetagon waki dia. Waki sing setuju ngelah soman betul, Nyai. Tiang nuju serangan. Bli Segara Putra. Ada yang bisa inget, Bli? Bli masemaya taén ajak tiang, Bli. Lakar tiang padéwékan tiang, Bli. Saja Nyai nak luh galuh. Tetep titip ini luwih. Solah Nyainé buka Bagong Buang, tetep. Waké Segara Putra. Sing sudi lah solah buka. Né jani, yén saja Nyai Nur dini puri wakéné, angkat puri wakéné. Leksak puri wakéné, né jani, lautan dia mati. Terakhir ini. Lugra, lugra titiang, Ratu. Raden Bagus Garut Putra, Ratu. Sampun wani niki wacana. Nah, yén suba kéto, Paman, cening Ayu Déwa. Pramila mémang dari Déwa Wisnu Pandang saya, bang ibu ada lakar merangkat sané. Ayo, Ibu Agung. Sejauh ada perintis cening. Anda kata ke sini, mati ané Segara Putra Ibu. Cah-cah bangkéné Ibu. Pungelané, titiang awan perintis mati Ibu. Nah, cening, rakat cening Ibu. Titiang balik ke purian Ibu. Kalau utang cening. Paman. Kadi rasa les jengah, Paman, gelah. Yén jani, Paman seserahan gelah. Mbok Paman selametin serangané. Apa gelah ngidang berubah, Paman? Lakukan, Paman. Éh, Segara Putra cai. Bani cai niki neken sebayan cai. Sembangan cai niki cai lakar mati. Yén sang-sang negara aku, mlamar betih, dédéné luah cai Durkadini. Sudah menyebut luah, Paman. Paman, yén mapan suba gawasan di salon, mula galahan éné, alih gelah Paman. Jani, jalan dengan gelah secoba mayu Paman. Paman. Ya, ya, Ratu. Né mapan gelah suba neked di Cetro Gandamayu. Gelah lakar maparidabda, Paman. Inggih, durus Palungguh Cokor Déwa maparidabda. Jani suba sandika. Oh. Sada kala sandikala. Waning Brahma. Darsaya. Ini kalau apa ginawa kawibawané Gusti? Iya, kadi singa nyarap, rambut Ida mukabah, lidah Ida nuturin pertiwi. Paman, memang gelah suba negari dadak, menjadi gelah secerah petang Paman. Paman datang sisian-sisian gelah. Apa presida ada? Tiarap gelah, Paman. Gampang, Paman. Eh, sisia-sisia prasamya muang rencang buta putih pisaya makabéhan. Ragé, mapan sampun wénten niki di telenging sétra Kandaman. Ayo mangkin Ida Mardini masuku tunggal, rekep kunang kawiatnyanan. Prasida mupur kanti. Mai, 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 penawa jamu kesepuh. Anda uling nugrawa, rancak, wargum, mendoyo, sangkar, sekedar, gitu. Mai, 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 mai. Lumanjing Durgandini nyujur maring Sidra Gandamaya. Ampun! Ampun sing ulun nunas panugrahan bawasana kalawan Yang Beri Panjang Prama Prajapati. Nanging sing ulun pangalebep saning bayu sabda Ida. Masuku tunggal. Masuku tunggal ngincapan kuyatnyaning ulun. Mijil kuyatnyaning ulun. Sida nyegiri barang ruku. Apan sing ulun sampun polih panugrahan kalawan Yang Berayu Yang Prama Prajapati. Sisian mémé. Sisian mémé lenda lele rarung buyar wasista saha daya déwa. Mai, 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 mai. Mémé misurung kapining cening. Apang prasida cening ngwantu mémé. Mai grubug di dasing kencana. Sané nénéng cening lé. Déntok-déntok di ban ceningé. Gambahan nyanan buk ceningé. Tengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan cening. Suara. Rarung, rarung, cening kicang mémé déwa cening, rarung. Mapan pangayakan ceningé suba matumpak sia. Di sisi kelod nyanan cening lé, nyagur-nyagur aluas ka tengah cening. Déntok-déntok di ban ceningé. Gambahan buk ceningé. Nengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan cening tekéning Betara Brahma. Uyah, uyah, sisian mémé déwa. Mapan pangayakan ceningé suba matumpang pitu. Di sisi kauh cening lé. Déntok-déntok nyanan ceningé. Gambahan buk ceningé. Nengklingan baé ceningé. Nunas panugrahan tekéning Betara Mahadéwa. Wasisya, wasisya, sisian mémé cening. Mapan pangayakan cening suba matumpang patpat. Di sisi kaja nyanan cening lé. Di betén jago tunggul nyanan cening lé. Nyago-nyago anak kaya. Gambahan buk ceningé. Nengklingan nyanan baé ceningé. Nunas panugrahan nyanan cening tekéning Betara Wisnu. Sahodaya, sahodaya sisian mémé déwa. Mapan pangayakan cening suba matumpang kutul. Di pempatan cening lé. Gambahan buk ceningé. Dengklingan nyanan baé ceningé. Nunas nugrahan nyanan cening tekéning Betara Siwa. Lenda-lendi buyar basa saudaya ini. Né jani, pang prasida, Déwa. Kamu muka kepuk, main kerupuk, bak pet, di dalam sini. Lautang, lautang, itu. Saksana. Maan masih dugas. Jani raga lakar makemit dini, Beli. Bo nawang né, do rahina kasih lakar makemit, suwud-suwud. Kok mati jelék kéné gumi jadiné. Jelék kéngkén to, Beli? Peteng dedek. Sing normal rasané. To nak mara keneh Beli jogéd. Dong. Uling tuni Beli serbi-serbi aja. Merinding-merinding serbi-serbi gati. To bulun sipah Beli merinding sing monto dawang. Beli sing macanda né. Serius né. Nah, Beli, jani to, Bu, dia ngomong, jalan-jalan, Bu, makemit, Beli. Nah, coba kéto. Jelas aja. Nah, jelas. Ya. Ya. Oke, oke. Jelas, jelas. Ada, ada jadma. Selapat-selapat ini. Bani ya pules ini, sing nawang gumi grubug, masih bani ya pules. Ngirim manusia renan lagi mati ya nih. Né jani kal jago bengong, kal jago bengong, ngong lo sing sabaran. Menghitung mencah ngong prajani. Né jani kal jago bengong. Ya Gus, oyong ya Gus, lan majangkut, lan majangkut. Tumbén nyangkutin anak bangku. Kéné asal manyangkut ngajak manusa. Eh, ibu manusa. Dadi bani ibu mlaib-mlaib kapining ngong. Mai majangkut, mai majangkut. Bayang-bayang manusa senenan. Mai kebletang ngong dadi. Bayang-bayang manusa senenan. Mai kebletang ngong dadi. Ijo ya lakon manusa senenan. Ini dah melaib. Salah nangis. Nah, nih, nangis aku. Saya uyut minta dadu nih. Bener. Bener. Kenapa cari? Ini apa? Aduh. Bener. Merengge-rengge. Merengge-rengge, merengge-rengge. Eh, nah, ngomong sini. Bani. Nah, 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 mau lu main-main pang benang, pang kono. Nah, lu nah, apa nih? Macaling, macaling. Yaki, yaki, nah, uyu, nah, macaling. Nah, tuh, nah, nah. Langkung, Pak. Lu duit aja mesti gua, gua. Ini aja. Dasar yang kawan. Tapi ini gua bilang, Bu. Eh, Pak, itu masih manis. Ya, yang kawan. Tuh sing nyelén tuh madan pangpang lah. Tuh madan pangléakan tuh. Ada nak jahil di Puri Tasik Kencana. Wénten anak jahil kan? Bener. Kéngkén. Bener, pirasat beli tuh, Nes. Gua ram-ram pasang gumi nih. Pada dia beli macan. Nah, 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 nih, jani, jani, kéné, jani. Saya agami pancai nih ngajak dadu. Yén ya bani mai pasti ke ngajak anak buah mai nih. Nénten tiang, Bu. Bener, né jani jalan bareng-bareng ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, ya. Terus, terus, ya. Om Anugraha, Anuharam, Dewa Agung. Beling, beling, beling. Aduh. Lah, mudah-mudahan saya ngoyong tulang. Ayo, jangan, ya ampun. Nyai, Nyai ngajak dagu. Dong, nyén, Nyai, nyén. Nah, sekarang papa nawang, nyén. Tahu, tahu, nyén, Nyai. Ampura titiang jero walian. Titiang saking Perancak. Uling Perancak nih. Saking Perancak itu yang kawan. Uling Perancak men nyén. Adi bisa Nyai dini musak asik nyén udah. Oh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ampura titiang yang begawan. Titiang saking kutus, saking kutus titiang, pradu titiang, Durgandini titiang utus yang begawan. Né makejang utusan Durgandini né. Inggih yang begawan. Oh, nah, nah, salah. Ayo, itu masih manis. Ayo, titiang. Mapan mara suud iraga di Tasik Kencana ngaturang ané ayu-ayu ngentang linggih. Sing dadi nyemak urip, apa bin urip sisia ke kéné né putus. Nah, Nyai ngajak dadua. Bin cepok Nyai, yén setata Nyai mabuk ke kéné mati Nyai ban mabuk. Kéwala jani. Nah, kebaang Nyai urip. Suud Nyai megaén beka kéné nah. Sing dadi. Ingetang panak jumah nu nyonyo sing dadi. Inggih, titiang nunas urip yang begawan, titiang nunas pangampura yang begawan, titiang luwih mapamit yang begawan. Nah, namun sini mapamit, mapamit, magedi, magedi, Nyai, magedi. Bang, bang, magedi, bang. Lah, ya. Né suba sing beneh guminé I Durgandini gati mai. Né jani tangkilin alih ya putra Segara Putra, pang tangkil ring arep ampuné. Ya ampun. Ini sané sampun nika bisa ya ampun. Sané mangkin titiang pacang ngrereh Radén Segara Putra. Wangsa, wangsa, wangsa. Ning ampurayang bapa. Minakadi naungin I Déwa buka jani. Mapan jagat Tasik Kencana jani buka rengrem. Ada anak jail, ané jail sing jelék I Durgandini. Mapan yén sing pelih ban bapa ngingetang. Aduh, niki wecanan cening kapining durkan dini, minakadi ada bencana buka kéné, pang sing nyén I Déwa buin ngaé pelih. Jani I Déwa ané mragatang undip kéto nanang. Bapa, ngrastiti tiang pamargin I Déwa, dumugi prasida mahardika, Segara. Ini asapunika kita. Panjang titiang mragatang uluk saya. Saya makin turun lagi nih. Nah, ya, kita alon-alon ya, Déwa. Itu yang nalik lot-lot nih, gitu. Yang masih ada. Oh, kurian. Durkan dini saja. Antiang bukan wakil. Wakil mula nyadya nang ingin kalau bisa. Jadi antiang kok. Ini sudah mulai nyai main ngelakuin wakil. Dulu nyai ngerang pasti makan. Ini perlu wakil keluar-keluar oleh nyai mesti wakil pasti. Nyai sebut pun di gudang wakil. Eh, segara bisa saya. Cuma merasa ada saya percaya, weh. Melihat kawan kepala bersih, bani saya mikir bukan saya saya. Ini saja. Elah, alur kayak anak-anak sambut tulang. Nih, kalau saya rasa, tapi lewat. Sonan wakil dan mabang dong. Sonan paripurna kenapa? Eh, segara putra saya. Saya Bukan Mas. Bagi penonton, maka kami, Riang Tumpah, di Bogotari, Padang Medal, Padang Medal. Bukan Mas, malu melinggih, sedang kami melinggih. Riang Tumpah, di Bogotari, Padang Medal. Ida maring Siwa Dwara Geni Makuleru. Abdul! Amedun luhuring akasa mawih panugrahan maring sira Hyang Brahma Wisnu Iswara muang Hyang Mahadéwa. Nembah! Napak sira ring pertiwi luhuring akasa suring sidikala. Adan muka nira reng-reng kuning kuya kadi gunung Mahameru Durga Wajane. Wah, Hyang, Hyang Suksma, Hyang Sira, Hyang, Hyang Sira, Hyang Rajapati. Wah, kena. Wah, kena ulun panugrahan sidi mani ucap ulun dadah kedupang mendadi léak maka sisyané ulun. Ida anunggalan laken jenana ring awak saryané ulun. Mepet! Mepet tuara sanga, bilang candi, bilang buku, manggebyar geni seraksa, muang kedis Semeru saking Siwa tuarané ulun. Maju sisyaning mémé muang wit saking lor wétan kulon idup. Endi, endi guyang larung sirsa sakdaya. Marekaning sira sisi pabang mus melayu maring Madura. Lengan maku pangrangsuk ning mémé maning Bonagung pawaning Bonalit sida mungkar. Lamakane sida. Patandingan taniun dening pegawé wong kabeh. Pakulun sira yang, yang sira yang mripati. Sira nugraha lawan ira. Usan ngregep kasimbang-simbang madué tanding gedang renteng keporang duh pasimpanganing mémé japet. Angregep! Angregep sahananing uyaning ulun katon sira. Arep seru! Surapati Kalando. Manjih! Manjih ning awak saryaning ulun lumaku sira, sira maring jangkep aluh sira maring nyekep sira. Wang linggih aksara dina. Terus sira maring petake netra metemahan sira dadi liakuti. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Iswara. Mari kita. Atur sira geni bang Prajapati Palan. Manjih! Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Hyang Brahma. Mari guna pacina. Atur sira geni jeng. Manjih! Atur sira geni manca warna uda dengan kalan. Manjih! Manjih ring awak saryaning ulun lumaku sira maring Siwa Dwara aluh sira maring tuminan. Ing lingga aksara dina. Terus sira maring natah anak netra metemahan sira dadi leang rupa. Nanging Baskara ngastuti ring Ida Betara Siwa. Iya! Angkus Kurana metemahan sira Durga Waja. Sang Hyang Eka Dasa Aksara yang awak saryaning. Maring menah, maring Bono Agung, muah Bono Alit, sinuwun pamutih menadi den awakku. Akasa pertiwi metemahan sira Sang Hyang Wisesa. Watekin sira Bang Wisesa teka guna. Maring kuwi meme sahananing pamusat teka urip maring bono kabeh metu saking lor wetan. Kena kena meme nuaranina angkasa kelawaning pertiwi sida nunggal kelawaning kene persan. Nugraha! Nugraha sing lawaning sira Hyang Hyang Berawi muang Hyang Indra. Iya!